Ayan. Mami, Ayan na. Ayan na, mag-birthday na si Brandy. Dito si Brandy. No. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Brandy. Yay! Happy birthday, Brandy. Happy birthday, Brandy. Ayan. Happy birthday, Brandy. Isa pa daw, madali. Isa pa, gusto pa ni Kane. Ayan guys, birthday ni Brandy today. So, say Kane. Happy birthday. Kamagay mo si Brandy mo. Happy birthday. Ayan. Mamaya laki. Day, Brandy. Ayan, 9 years old na po guys si Brandy. Pinanganak siya June 6, 2014. Ay, 2015 pala to si Brandy ko. Kami pala ng asawa ko yung 2014. Ayan. Binata na. Yay! Naku, isa pa daw to. Sige, isa pa. Ayan lang, nag-cupcake lang kami guys. Kasi aalis kami ni Brandy. Magkano kami, may check-up si Brandy ngayon. Kanta na ulit. Sabi ni Brandy, akong birthday, ang saya-saya nyo. Tapos hindi pala ako pwede kumain ng cake ko. Bawal sa kanya kasi may chocolate yan eh. Yeah, kantahan lang muna namin siya. Mamaya bibila namin siya ng para sa kanya. Mamaya kakantahan ulit natin si Brandy ha. Yay, Brandy! Happy birthday, dali! Binata na. Isa pa daw. Ay, happy birthday, Brandy! Happy birthday! Naka-crocodile siya. Nasuot niya na yung costume. May costume siya sa ano, hindi ko lang nakita eh. Ay, Ken, no. Halika na, alis na tayo na. Dali. Ken, bye-bye. Saan ba to? Ay, dadali natin yan, ma. Basta, ano ni Ken? Mama? Bye, everyone. Isa lang. Bye muna. Bye, everyone. Bye. Mama, bye, everyone na, ma. Watching time. Bye. Alis na. Halika na, Brandy, dali.